Хәлыбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымбеи Урыстәылатәи Афедерациа Ахада Владимир Путини ашықәс ҿыци ақьырсиа рныҳәақәеи еидырныҳәалеит. Иҳаҩсуа ашықәс азы ҳаиҩызаратә еизыҟазаашьақәа хаҳарала аҿиара иаҿын. Ҳара иҳалшеит ҳаизыҟазаашьақәа рзин база арӷәӷәара аус аҟны ԥхьаҟа ацара, атәылахьчареи ашәарҭадареи русҟаҿы аусеицура арҭбаара, асоциал-економикатә ҿиараҟны аиҭаҵра ҳәа азгәеиҭеит Рауль Ҳаџьымба иҟаиҵаз адныҳәалараҿы. Аԥсны Ахада агәыӷра ааирԥшит иааиуа ашықәс азы Владимир Путин инапхгарала Урыстәылатәи Афедерациа изқәу аҿиарамҩа ишацнаҵо. Владимир Путин иҟаиҵаз адныҳәаларатә шәҟәаҿы ишазгәеиҭаз еиԥш, иҳаҩсыз ашықәс азы Урыстәылеи Аԥсни рыбжьара аимадарақәа аҿиарамҩа ианын. Агәра ганы сыҟоуп ҳара ҳусеицура ишацаҳҵо аидгыларатә астратегиатә еиҩызара ашьақәыргыларазы, ҳажәларқәа рҭынчреи ршәарҭадареи рырӷәӷәаразы ҳәа азгәаҭоуп адныҳәалараҿы. Сынтәа 40 шықәса ахыҵит Аԥсны иналукааша, ауаажәларратә рхаҭарнакцәеи амилаҭтә интеллигенциеи ԥасатәи СССР иреиҳаӡоу аполитикатә напхгара рыхьӡала ирышьҭыз 130-ҩык рнапы зҵаҩыз еицырдыруа ашәҟәы. Уи иаанарԥшуан Қырҭтәыла Аԥсны аганахьала 10 шықәсала имҩаԥнагоз аполитика амилаҭшовинисттә ҟазшьа. Ашәҟәаҿы ишьаҭаркуа афактқәа рыла иарбоуп Аԥсны Автономтә Республика аҳасабала, мчыла Қырҭтәыла аилазаара алаҵара апроцесс. Абри атәы инаҵшьны иазгәаҭоуп иахьа ареспубликатә политикатә партиа «Аԥсны жәлар ракзаара» афорум иҟанаҵаз аҳәамҭаҿы. Афорум иаԥхьаӡоит ҳаамҭазтәи аԥсуа политикцәеи ҳреспублика аҿари ирдыруазароуп ҳәа 1977, 78 шықәсқәа рзтәи ахҭысқәа хадара шрылоу, ҳажәлар рмилаҭтә хдырра арҵаулараҟны иааныркыло ароль ду. Урҭ аидеологиатә азинтә уасхыр азышьҭарҵеит Аԥсны ахьыԥшымразы ԥхьаҟатәи ақәԥара, аҳәынҭқарратә суверенитет аиҭашьақәыргылара. 1977-тәи еицырдыруа аԥсуа шәҟәы ацәаҳәақәа хьтәы нбанла ианылеит ҳџьынџьтәылатә аҭоурых аҟны. Ҳара иаҳуалуп ахақәиҭра амҩа аныларазы алшара ҳазҭаз ҳажәлар рҭоурыхтә ԥышәеи ртрадициақәеи гәцарак рыла ҳаҭырла рзыҟазаара аиқәырхареи аизырҳареи ҳәа азгәаҭоуп апартиа «Аԥсны жәлар ракзаара» афорум иҟанаҵаз аҳәамҭаҿы. Уаҵәы, ԥхынҷкәын 28 рзы, имҩаԥысуеит апарламент асессиа аилатәара. Адепутатцәа аҵыхәтәантәи аԥхьараҿы ирыдыркылароуп 2010 шықәсазтәи ареспубликатә биуџьет азы азакәан апроект. Иара убас ишьақәдырӷәӷәароуп 2010 шықәсазы абиуџьет анҭыҵтәи афондқәа рбиуџьет. Иазгәаҭоуп аӡбратә мчрақәа рзы ареспублика Аконституциатә закәан аиҭакрақәа алагалара, иара убас иреиҳаӡоу аӡбарҭа аӡбаҩ иалхра. Аԥсны Ахада апарламент ахь инаишьҭит иреиҳаӡоу аӡбарҭа аӡбаҩ имаҵура аанкыларазы Манана Делба лкандидатура. Аԥсны ақыҭанхамҩатә раионқәа ируаку Гәылрыԥшь ахадара сынтәатәи рҟаҵарба ицәгьамкәа ихдыркәшеит уҳәар ауеит. Араион биуџьет нагӡоуп 100 процентк инарыцны. Егьырҭ аусхкқәа рҟны аҭагылазаашьа зеиԥшроу атәы Даур Инаԥшьба инҵамҭаҿ. Ашықәс анҵәамҭазы ишаԥу еиԥш еихыршьаалоит 12 мза ирылагӡаны ирылшаз, ирылымшаз. Гәылрыԥшь араион ақыҭанхамҩа аусбарҭа аиҳабы Рафи Григориан игәы иалан иҳәон амш цәгьақәеи амармалташьтә быҭқәеи анхамҩақәа аԥхасҭа шрырҭаз. Уи иахҟьаны анхацәа рынхамҩақәа рыҟны 12 000 тонна ацитрустә шәырқәа ирзыԥшызҭгьы, еиныргалаз 6000 тонна роуп. Аҳәынҭқарратә сектор ҳәа изышьҭоу аҟны иҿырхыз аҽаҩра хыԥхьаӡарагьы 50 процент рыла еиҵахеит. Убас шакәызгьы, араионтә биуџьет нагӡоуп 100 процентк инарыцны. Сынтәа араион ахадара азлымҳара ҷыда азыҟарҵон арҵара аус аиҿкаашьа. Иахьа Гәылрыԥшь араион аҿы 13 ашкол аус руеит, ҩба ихарҭәаам ашколқәа, егьырҭ ихарҭәаау ашколқәа ҳамоуп. Ахәыҷқәа рхыԥхьаӡара иахьатәи амш азы ашколқәа рҿы аҵара зҵо 1755-ҩык рҟынӡа иҟоуп. 2017 шықәса рзы Гәылрыԥшь араион аҿы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа рымҽхак ҭбаамзаргьы имҩаԥган абжьаратә школқәа рҟны. Ашықәс иалагӡаны имаҷымкәа аусқәа ҳалҳаршеит, аҵара ҟәша администрациа ахадара аганахьала, иҳалшоз ахәыҷала, даара ацхыраарақәа ҟаҳҵеит. Школк аҿы ахыб зынӡа ҿыцны иҳалҳаршеит. Егьырҭ ашколқәа рҿы иахьаҭахыз, зыда ԥсыхәа ыҟамыз, излауаз ала, 74 ԥенџьырқәа ҳԥсахит. Егьыс иналак-аалакны аусқәа мҩаԥаҳгоит. Гәылрыԥшьаа ргәы аздуны иахцәажәоит ааигәа ахархәарахь ирырҭаз ахәыҷбаҳча. 126-ҩык рҭыԥ ыҟоуп, аха Иахьа уахәаԥшыргьы, иҵегьы ахәыҷқәа ҳадаҳкылар ҳҭахуп, иҵегьы даҽа хәыҷбаҳчақәакгьы ҳамазар ҳҭахуп. Иазхаӡом. Иаҳазхаӡом аҭыԥ. Иааиуа 2018 шықәсазы ҳгәы иҭоуп даҽа хәыҷбаҳчак аартра, Дранда ДСК ҳәа иахьыҟоу, убрагьы даҽа 60-ҩык ахәыҷқәа ҳадаҳкыларатәы ҳалҳаршап ҳәа ҳгәыӷуеит. Иҳәатәуп сынтәа 13-тәи ауалафахәы администрациа аусзуҩцәа зегьы ишрызшәаз. Абиуџьет усбарҭақәа русзуҩцәа ракәзар, 13-тәи ауалафахәы аҟнытә ирыҭан 50%. Ашықәс иалагӡан убасгьы аихьӡарақәа аарԥшын акультуреи аспорти русхкқәа рҿы. Даур Инаԥшьба, Саида Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Есымшааира аҳамҭақәа рыҟазара иазхиоу амобилтә еимадара Аҟәафони агәыҳалалратә фонд Кьарази ҩаԥхьа ашықәс ҿыц аламҭалаз ахәыҷқәа рышҟа амҩа иқәлеит, иззыԥшу аҳамҭақәа рыла идыргәырӷьарц. Акциа «Ассир ҳамҭаз» аҳәақәа ирҭагӡаны урҭ рҭааит Аԥсны ақыҭақәа рҟны инхо ахшара рацәа змоу аҭаацәарақәа. Изеиԥшроузеи аҳамҭақәа? Абри азҵаара акәын аԥенџьыр аҟынтә иԥшуаз ахәыҷқәа рлакҭақәа ирхубаалоз. Ишаԥу еиԥш, ашықәс ҿыц аламҭалаз угәазыҳәарақәа зегь нагӡахоит. Убас ахшара рацәа змоу аҭаацәарақәа руак ахь аҵаа пападу дымҩахыҵит. Уажәазы урҭ Кьарази Аҟәафони ракәын знапынҵақәа наигӡоз. Дәрыԥшь ақыҭан инхо хҩык ахшара ирану Лолита Чакариаԥҳа ҭабуп ҳәа ахылҳәааит ацхыраара ирырҭаз. Ахәыҷы еиҵбы лышықәс иақәшәо ахәмаргақәа, аҷкәын изы ампыли аимаақәеи, иашьа изы дзеилаҳауаз амаланыҟәа, аӡӷаб еиҳабы лзы дзызԥшыз ацкы ԥшӡа рыла еиқәдыршәеит. Раԥхьа иахьымҩахыҵыз аҭаацәара иацәыхарамкәа инхоит Сақаниаа рҭаацәарагьы. Дара ҳамҭас ироуит арԥхагақәа, ауҭраҭыхқәа уҳәа ашықәс ҿыц аламҭалаз имаҷымкәа ахәыҷқәеи урҭ рҭаацәеи ирзымхоз амаҭәахәқәа. Ари аҭаацәараҿы ԥшьҩык ахәыҷқәа ирызҳауеит, зегьы иреиҵбу мызкоуп илхыҵуа. Ахәыҷқәа рахьынтә раԥхьаӡа иҳамҭа кны аҩны иҩналаз иакәын Инал, иаразнак ахыртлара иҽазикит, ахәмарга зеиԥшроу аилкаара дахыццакуан. Ари закәи? Амашьынақәоума? Машьынами, изакәи? Машьыноуп. Иугәаԥхома? Аус ауама? Ахәыҷқәа ран Нина Канџьариаԥҳа илҳәоит афонд Кьараз изныкымкәа ацхыраара шырзыҟанаҵахьоу, урҭ аимадара Аҟәафон ахьрыцлаз уаргәырӷьартә ишыҟоу. Ашықәс ҿыц аламҭалазы ас еиԥш аҳамҭақәа ахьроуаз даара иаргәырӷьеит. Кьараз фонд даараӡа ихьӡи иҭабуп ҳәа расҳәоит, убасҟак ацхыраара ҳазҭо, иаҳагьы ҳаргәалашәоит, ҳархашҭӡом, даараӡа иҭабуп Кама, лгруппа. Амашьынкагьы акукла заказ дара рхаҭа, са соуп изҩуаз, аха дара рхаҭа заказқәа ҟарҵеит, инарҵон, сара инысҵон. Аӡәы амашьынка иҳәеит, аӡәы акукла иҳәеит, нас егьырҭ макьана ихәыҷқәоуп нас. Асасцәа зҭааз анаҩстәи аҭаацәара нхоит Очамчыра араион Кәачара ақыҭа. Дареџьан Гамсаниа быжьҩык ахшара дрануп, еиҭалҭасо хәҩык ахәыҷқәа лымоуп. Урҭ зегьы рбара уадаҩзаргьы, изларылшо ала ирҿуп. Аныҳәатә гәалаҟазаара рызҭазгьы ҭабуп ҳәа рарҳәеит. Иҭабуп идуӡӡан, аџьабаа ҳадтәалан абас абзиара ҳзаҟазҵаз, ҳаилкааны иааиз зегьы, Аԥсны иқәынхо зегьы ирыдысныҳәалоит иааиуа ашықәс ҿыц. Ҳа ҳшагәырӷьо, ҳшаԥыло еиԥш, даргьы убас игәырӷьо иҽеиԥылааит, аманшәалара Анцәа ириҭааит. Амра гылеит ихааӡа, ақыҭа нахьыцәиӡа, амра захьӡу аҭыԥҳа, изырашо ҳаҩнаҭа. Аҳамҭақәа сгәаԥхеит, иҭабуп идуӡӡан. Ашықәс ҿыц азтәи акциа «Ассир ҳамҭас» шьҭа итрадициахеит агәыҳалалратә фонд Кьараз азы. Ҩышықәсоуп уи аус ауеижьҭеи. Сынтәа уи акциа иацлаз амобилтә еимадара Аҟәафон рыманы ирҭааит ақыҭақәа Лыхны, Дәрыԥшь, Мықә, Кәачара, убас Аҟәа ақалақь аҿгьы инхо фҭаацәара дук ргәазыҳәарақәа рынагӡара рылдыршеит. Ассир ҳамҭасгьы баша ус иахьӡым, избанзар, ашықәс ҿыц аан ахәыҷқәа, адуцәа зегьы-зегьы изыԥшуп ассир. Убри ассир ҳамҭас ираҳҭарц ҳҭахуп ахәыҷқәа. Аиҿкаара Кьараз иахылаԥшуа аҭаацәарақәа рыҟны ирацәаӡаны ахәыҷқәа нхоит. Уи даараӡа иуеиԥшым ахәыҷқәа, абаҩхатәра злоу рацәоуп ахәыҷқәа, хымԥада урыцхраауп уҩыза иҟоу ахәыҷқәа, убри изы маҷ-маҷла, нас, ҳамҭақәак раҳҭоит ашықәс ҿыц азын. Аҵаа Бабаду ишҟа асалам шәҟәқәа зҩыз ахәыҷқәа рхыԥхьаӡара ари ашықәсазы ирацәахеит, ҳамҭақәас ирҭахызгьы еиуеиԥшымызт. 450 000 мааҭ рыхә аҳамҭақәа аанахәеит Аҟәафон. Ажәакала, ашықәс ҿыцтәи аишәа архиаразы иаҭаху афатәқәеи убас аҽрыԥхагақәеи егьырҭ аҳамҭақәеи рыла идырҭәит дара рышҟа идәықәлаз амашьына. Нала Чхинџьариа-иԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Ашықәс ҿыц аламҭалазы Очамчыра ақалақь аҿы имҩаԥысит алахҿыхцәеи ақьачақьцәеи рыхәмарра. Ныҳәак аҳасабала имҩаԥгаз ари ахәмарра аиндаҭларатә ҟазшьа шамазгьы, иаиааиз, иаҵахаз алкааӡамызт. Аиҿкааҩцәа гәҭакыс ирымаз ашықәс ҿыц аламҭалазы ауааԥсыра аныҳәатә гәалаҟазаара рзаԥҵара акәын. Агәҭакы нагӡан. Ауснагӡатә спонсор хадас иамоуп амобилтә еимадара А-Мобаил. Иара еиҿнакааит Очамчыра араион аҿар еидызкыло ацентр Гиенос. Ахәылԥаз хыркәшо Очамчыра араион ахадара ахьӡала акомандақәа зегьы аԥаратә ҳамҭақәа рыҭан. Ажәабжь инарҭбааны Алиас Қәырсаиа ианҵамҭаҿ. Асценаҿы иқәгылоуп ахәылԥаз аазыртыз раԥхьатәи акоманда. Очамчыра араион ақыҭақәа рҟынтәи 15 команда иааидкыланы, иуҳәозар, 140-ҩык аҿар ахәаԥшцәа рахь ицәырҵраны иҟоуп. Урҭ рықәгылара иахәаԥшырц азы Очамчыра ақалақь акультура ахан ахь инеиз аусмҩаԥгатә алагара акыр шагызгьы азал дыртәхьан. Дара аныҳәатә гәалаҟара рҿықәуп, нас ишԥа, ари аҩыза аусмҩаԥгатә уажәшьҭа итрадициахеит. Абар, уажәшьҭа хәышықәсоуп амобилтә еимадара А-Мобаил иҟанаҵо афинанстә цхыраара иабзоураны аҿар рцентр Гиенос ашықәс ҿыц аламҭалазы Очамчыра араион ақыҭақәа рышколқәа ркомандақәа алархәны ари аҩыза ақәгыларақәа еиҿнакаауеижьҭеи. Иазгәаҭатәуп сынтәа уи рхы шаладырхәыз 15 команда. Ҳәарада, ари аус аҟны аџьабаа аханатә аахыс иҳадырбалеит акомпаниа А-Мобаил, Нарҭаа из Абхазии ҳәа захьӡу. Абри нас ус ҳалагеит ҳара раԥхьаӡа 12 шықәса инаркны аҿар центр Гиенос аԥхьаӡа. Нас алыҵшәахеит абри агәҿы, алыҵшәа аадырԥшит АКВН аартра азыҳәан. Иара убасгьы иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп Очамчыра араион ахадара, акомандақәа, 15 команда иахьа иқәгылоит, ижәбоит, Тҟәарчал асасцәа ҳазҭоуп. Нас гәыҳалалроуп ари зегьы, ҽаанбзиала инеиаат зегьы. Ашәаҳәара, акәашара иҵару аԥсуа лаф, ари ахәылԥаз аҿы асцена зырцәажәоз аҿар угәы шьҭырхуан, иқьиоу алаф гәырлахҿыхга ахәаԥшцәа арччон, акоманда рықәгыларақәа аныхдыркәшалак анаҩсгьы анапеинҟьабжьқәа акраамҭа еихсыӷьуамызт. Аусмҩаԥгатә афинанстә гылара азҭо аспонсор хада амобилтә еимадара А-Мобаил ари апроект амҩаԥгара есышықәса иацхраауеит. А-Мобаил ахаҭарнакцәа ражәақәа рыла, дара ибзианы еилыркаауеит ас еиԥш аусмҩаԥгатәқәа рҟны абаҩхатәра злоу аҿар рхы аадырԥшыр шрылшо, ари апроект аҳәаақәа есааира аҽарҭбаауеит. Ҳара даара ҳаигәырӷьоит ашықәс ҿыц алагамҭазы ҳахьалахәу ари аҩыза апроект. Очамчыра ақалақь аҟны имҩаԥысуа КВН афестиваль хәышықәса ахыҵуеит, иахьа ари аиубилеиуп. Аимадара А-Мобаил еснагь гәахәарыла ацхыраара анаҭоит еиуеиԥшым аҿартә проектқәа. Афестиваль иалахәыз зегьы ҭабуп ҳәа раҳҳәоит, иагьрыдаҳныҳәалоит иааиуа ашықәс ҿыц, ҽаанбзиала шәнеиааит зегьы. Асценаҿ имҩаԥысуаз азҿлымҳара аҭаны иахәаԥшуаз ражәақәа рыла, ас еиԥш ақәгыларақәа лассы-лассы еиҿкаалатәуп. Аныҳәатә ҵак ахьрымоу адагьы, дара иалдыршоит аҿар рхы ахьԥыршәаша ахырхарҭа ааԥшра. Ахәаԥшцәа ирҳәон ақәгылара дара ишыргәаԥхаз, иҭабуп ҳәагьы рарҳәеит уи еиҿызкааз. Акомандақәа рыхәмарҩцәа ракәзар, иазгәарҭоит ари апроект иабзоураны дара аҩызцәа ҿыцқәа шдырҳаз. Даара бзиа избоит ари еиҿызкааз аҩыза ахәмаррақәа, даара ибзиоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Сҩызцәа зегьы аманшәалара зеиӷьасшьоит, иааиуа ашықәс ҿыц рыдысныҳәалоит, насгьы иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп ҳара иҳацхраауа. Ҩ-сааҭк инеиҳаны ицоз ақәгылара хыркәшо иазгәаҭан иаарласны ихацыркраны ишыҟоу алахҿыхцәеи ақьачақьцәеи Аԥснытәи рклуб иадҳәалоу даҽа проект дугьы. Уи аҳәаақәа ирҭагӡаны Аԥсны араионқәа зегьы рҟны еиҿкаахоит акомандақәа, имҩаԥысуеит урҭ разыҟаҵарақәа. Уажәтәи ақәгылара акәзар, иаиааиз, иаҵахаз алкааӡамызт. Ари ахәылԥаз ахықәкы ахәмарра аҽалархәра акәын, акомандақәа зегьы Очамчыра араион ахадара ахьӡала аԥаратә ҳамҭақәа рзыҟаҵан. Алиас Қәарсаиа, Леон Адлеиба, Аԥсуа телехәаԥшра. Анаплакы премиум имҩаԥнаго агәыҳалалратә акциақәа ирыцҵо иахьа, ашықәс ҿыц аламҭалазы аҳамҭақәа рыманы ирҭааит еиуеиԥшым аиҿкаарақәа. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Анаплакы премиум еиҿкаан 11 шықәса раԥхьа. Абарҭ ашықәсқәа ирылагӡаны агәыҳалалратә акциа аҳәаақәа ирҭагӡаны, ирацәоуп ацхыраара зырҭо аиҿкаарақәа. Анаплакы ахаҭарнак Асҭанда Гыцԥҳа лажәақәа рыла, есымза ахәыҷтәы фонд Ашана, афонд Кьараз, агәыҳалалратә фонд Гәдоуҭа, Аҟәатәи ақәыԥшцәа рыҩны уҳәа егьырҭгьы ацхыраара рзыҟарҵоит. Арҭ аиҿкаарақәеи дареи ирыбжьоу аиқәшаҳаҭра инақәыршәаны. Иара убас Аҟәатәи алицеи-интернати Кәалдахәаратәи ашкол-интернати аамҭа-аамҭала афатәқәа рыманы ирҭаауеит. Ашықәс ҿыц аламҭалаз ргәыҳалалратә акциа хацдыркит абыргцәеи ахымхәацәеи рыҩны-интернат ала. Ари аҩнаҿы иҟоуп 90-ҩык рҟынӡа ахымхәацәеи абыргцәеи. Урҭ рахьтә быжьҩык аԥсыуаа ауп, иаанхаз егьырҭ амилаҭқәа ирхаҭарнакцәоуп. Зегьы иреиҵбу илхыҵуеит 35 шықәса, иреиҳабу 90 шықәса. Абарҭ зегьы маҷк иадамзаргьы ироуа ацхыраара гәахәа дула ирыдыркылоит. Абыргцәа ахымхәацәа рзы аҩны-интернат аиҳабы Анна Кәарҷиа илҳәеит, анаплакы премиум аныҳәацыԥхьаӡа ишыргәалашәо, дара рзы ари акыр шаҵанакуа. Иара убас ашықәс ҿыц аныҳәа аламҭалаз агәыҳалалра ацхыраара рыҭан зылшара ԥку ахәыҷқәа рҭаацәа рассоциациеи, Михаиловкатәи ауахәамеи, Аҟәатәи ақәыԥшцәа рыҩни. Ас еиԥш иҟоу акциақәа ҿырԥшыгоуп алшара змоу анаплакқәа зсоциалтә ҭагылазаашьа уадаҩу ауаа ирызхьаԥшны ацхыраара рырҭаларц азы. Дениза Гергиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, уаҵәы Аԥсны иахьаҵанакуа амш бзиахоит. Уахынла 5-11, ҽынла 14-19 градус рҟынӡа иԥхаррахоит. Амшын аӡы аҟәандара 12 градус. Абри ала Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп. Џьаргьы ииашәымган, минуҭқәак рышьҭахь ҳаиқәшәоит абри астудиаҿ.